tarde para todos y todas, por informarles pues que por acá yo desde allá estaba lavando las coquitas de los perros, estaba dando la sopita y pues vi una cosa como café y me dio por venir a ver, claro, vea, por acá dejaron estos muchachones en severendo aguacero. Guapich, sin ser malo que me los dejó por ahí botados, hijo de madre. Ay, ay, ay. Animalitos acá, tiraditos, vea cómo están temblando, mojaditos. Miren las condiciones que están esos animalitos. Con los ojitos malos. Miren, temblando, este está temblando de la hipotermia. Dios mío. Ay, Dios mío, uno no sabe. Uy, no. Vea cómo tienen sus ojitos todos, vea.
otro perrito, también tiene su ojito afectadito. Son 3. Y la niña, tráigame la niña Malva. Otro yo lo veo muy malito, no sé si alcance a sobrevivir. Ese ojito, pues yo he tratado lo más que pueda de curarla. El ojito ya lo perdió. La esperanza de estos animalitos es usted, Manuela. Por favor, ayúdenme con ellos. Infinitamente agradecida, con huellas de amor, estos angelitos que ya han sufrido tanto. Van rumbo a Pereira en busca de una segunda oportunidad. Dios permite que este angelito salga adelante, está muy mal. Son unos guerreritos. Mil gracias, huellas de amor, por recibirme estos angelitos y atender estos llamados. Aquí ya van los perritos rumbo a Pereira por una segunda oportunidad. Son unos angelitos que han sufrido mucho. Me los dejaron tirados aquí como basura. Dios permita que salgan adelante. Mil gracias, huellas de amor. Oye, este es un niño, este es el que está mejor porque solo el ojito está así como infectado. En cambio este, mira cómo tienes ahí como salito también ahí, pillos y gallo y muchos besos. Y pues sí, es que este sí está muy afectadito. Y viene obviamente más achicopalado.